Shabbat Shalom, everyone. So we are going to be in outside of our Sidur with Achat Sha'alti. And if you know the words or just want to get in the mood of the high holidays and stay in that state, sing along with me. Here we go. Achat shalti meit Adonai oto avakesh. Achat shalti meit Adonai oto avakesh. Shivti beveit Adonai Kol yemei chayai Lachazot benoam Adonai Ulevaker beheichalo Lachazot benoam Adonai Ulevaker beheichalo. And we turn to page 124 in our Sidur. At the bottom. May the door of this synagogue be wide enough to receive all who hunger for love, all who are lonely for friendship. May it welcome all who have cares to unburden, thanks to express, hopes to nurture. May the door of this synagogue be narrow enough to shut out pettiness and pride, envy and enmity. May its threshold be no stumbling block to young or straying feet. May it be too high to admit complacency, selfishness, and harshness. May this synagogue be for all who enter the doorway to a richer and more meaningful life. And we turn to 130 for the beginning of Kabbalat Shabbat, Psalm 95. And if anybody, right, blue numbers if you are using the smaller version of our Sidur, the thinner version. That's the bracketed number. Lechu neranen al Adonai nariya Litzur Yisheinu Lechu neranen al Adonai Nariya Litzur Yisheinu Nekadma fanav Bitoda Bismirot Nariya lo Ki el Gadol Adonai Umelech Gadol al Kol Elohim Asher beyado mechkerei aretz v'toafot harim lo Asher lo hayam behu asahu v'yabesh et yadav yatsaru Ki hu Eloheinu v'anachnu Amarito v'tzoniado. And I apologize, we are going to turn back to page 120 to recite our candlelighting blessing. And I invite up Shoshana Stoll for the honor of lighting our candles. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam Asher kidshanu b'mitzvotav metzivanu
להדליק נר, להדליק נר של Shabbat. And for those who are able, we rise on 123. Once again, if you just came in, bracketed blue numbers in the smaller version of our Siddur. The larger, thinner but larger version, apologies. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, borei peri hagafen. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, asher kiddushanu b'mitzvotav v'ratzah banu. B'shambat kodsho me'ahava u'b'ratzon hinchilanu. Zikaron lema'aseh b'reishit. Ki hu yom techila lemikra kodesh. Zeichel yitziat Mitzrayim. Kivanu bacharta ve'otanu kidashta mikol hamim. B'shambat kodshecha ve'ahava u'b'ratzon hinchaltanu. Baruch atah Adonai Mekadesh Hashamat. L'chaim. Please be seated. And we, out of order, reach 138, the pinnacle of Kabbalat Shabbat, Lecha Dodi. Please sing along with me. Lecha Dodi likrat kala, penei Shabbat nekabela. Lecha Dodi likrat kala, penei Shabbat nekabela. Shamor v'zachor b'nimurecha tishmianu el hamiyuchad Adonai echad u'shemo echad l'shem ultiferet v'litila. Lecha Dodi likrat kala, penei Shabbat nekabela. Lecha Dodi likrat kala, penei Shabbat nekabela. Likrat Shabbat lechu b'nei elcha, ki hi mekor habracha. Merosh mikedem nesucha, sof ma'aseh b'machasham b'techila. Lecha Dodi likrat kala, penei Shabbat nekabela. Lecha Dodi likrat kala, penei Shabbat nekabela. Hitoreri, hitoreri, ki ba'orech kumi ori, uri, uri, shir daberi, kevod Adonai, halayich nigla. Lecha Dodi likrat kala, penei Shabbat nekabela. Lecha Dodi likrat kala, penei Shabbat nekabela. And we rise to greet Shabbat HaMalkah. Oi v'shalom materet mala, gam besimcha uvtzohola. Toch emunei am segula. Boi chala,
לחנוני לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לחנוני לקראת קלה, פני שבת נקבלה. We read together in the middle of 145. Teach me, O God, a blessing, a prayer on the mystery of a withered leaf, on ripened fruit so fair, on the freedom to see, to sense, to breathe, to know, to hope, to despair. Teach my lips a blessing, a hymn of praise, as each morning and night you renew your days, lest my day be today as the one before, lest routines set my ways. Our Chatzi Kaddish on the opposite page. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה חירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחי דכל בית ישראל. בגלה בגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך, לעלם ולעלמי עלמיה יתברך. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם, ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה. בריחו לאלה מן כל מחתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, תמירן בעלמא, ואמרו Amen. For those who are able, we rise on 146 for our Baruch Hu. Baruch Hu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach leolam va'ed. Please be seated. We read on the bottom of 149 together. This is an hour of change. Within it we stand uncertain on the border of light. Shall we draw back or cross over? Where shall our hearts turn? Shall we draw back, my brother, my sister, or cross over? This is the hour of change, and within it we stand quietly on the border of light. What lies before us? Shall we draw back, my brother, my sister, or cross over? Baruch atah Adonai hama'ariv aravim. And we sing on the next page, Ahavat Olam. Ahavat Olam Beit Yisrael, Amcha ahavta. Torah u'mitzvot, chukim u'mishpatim, otanu limadta. Al kein Adonai Eloheinu, v'shochveinu uvkumeinu, nasiach mechukecha, v'nismach b'divrei Toratecha, ובמצוותיך לעולם ועד, כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נחגה
יומם ולילה. מאהבתך אל תסיר ממנו לעולמים, ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לתותפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם אמת. We read together on the bottom of 157. In a world torn by violence and pain, a world far from wholeness and peace, give us the courage to say, Adonai, there is one God in heaven and earth. The high heavens declare your glory. May earth reveal your justice and love. From bondage in Egypt we were delivered. At Sinai we bound ourselves to your way. Inspired by prophets and instructed by sages, time and again we overcame oppressive forces. Though our failings are many and our faults are great, it has been our glory to bear witness to our God, keeping alive in dark ages your vision of a world redeemed. Let us continue to work for the day when the nations will be one and at peace. Then shall we rejoice as Israel did, singing on the shores of the sea. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילות עושי פלא. מלכותך ראו בניך, בוקי הים לפני משה. זה אלי אנו מאמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. We read in the middle of 161 together. Give us a place to rest, Adonai, our God. Bring us into shelter in the soft, long evening shadows of your truth. For with you are true protection and safety, and in your presence are acceptance and gentle love. Watch over us as we go forth.
Prepare for us as we return. Spread over us your shelter of peace over all we love, over our Jerusalem and yours. Hashkivenu Adonai Eloheinu l'shalom V'hamideinu shomreinu l'chaim. Spread the shelter of your peace over us. Guide us in wisdom, compassion, and trust. Hashkivenu Adonai Eloheinu l'shalom V'hamideinu shomreinu l'chaim. Save us for the sake of your name. Shield us from hatred, sorrow, and pain. Hashkivenu Adonai Eloheinu l'shalom V'hamideinu shomreinu l'chaim, l'chaim, l'chaim. We read together in the middle of 163. A thought has blown the marketplace away. There is a song on the wind and joy in the trees. The Sabbath arrives in the world, scattering a song in the silence of the night. Eternity utters a day. V'shamaru on the opposite page. V'shameru b'nei Yisrael et ha-Shabbat לעשות את השבת לדורותם מרית עולם ביני ובין בני ישראל אותי לעולם לעולם כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ וביום השמיעי שבת מי נפש. We rise for our tefillah, page 166. And just a heads up, there are Shabbat Shuvah inserts in the text in a couple of the next pages, so just keep an eye out for that. Baruch atah Adonai Eloheinu v'Elohei Avotenu v'Imotenu Elohei Avraham, Elohei Yitzchak v'Elohei Yaakov Elohei Sarah, Elohei Rivka Elohei Rachel v'Elohei Leah Ha'el Hagadol Hagibor v'Hanora El Elyon Gomel Chasadim Tovim v'Konei Hakol v'Zocher Chasdei אבות ואימהות ומביא גאולה לבני בניהם למען שמו באהבה זוכרנו לחיים מלך חפץ בחיים מחוטפינו מספר החיים למענך אלוהים חיים מלך חוזר ומושיע ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם בעזרת שרה
אתה גיבור לעולם, אדוני, מחיי מתים אתה רב להושיע, מוריד הטל, מכלכל חיים בחסד, מחיי מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר, מי כמוך בעל גבורות ומידו מלך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה. מי כמוך אב הרחמים, זוכר יצוריו לחיים ברחמים, ונאמן אתה להחיות מתים. ברוך אתה אדוני, מחיי המתים. אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יהללוך סלה. ברוך אתה אדוני, המלך הקדוש. Please be seated. We read together at the bottom of 173. Disturb us, Adonai, ruffle us from our complacency, make us dissatisfied with the peace of ignorance, the quietude which arises from a shunning of the horror, the defeat, the bitterness, and the poverty, physical and spiritual, of humans. Shock us, Adonai, deny to us the false Shabbat, which gives us the delusions of satisfaction amid a world of war and hatred. Wake us, O God, and shake us from the sweet and sad poignancies rendered by half-forgotten melodies and rubric prayers of yesteryears. Make us know that the border of the sanctuary is not the border of living, and the walls of your temples are not shelters from the winds of truth, justice, and reality. Disturb us, O God, and vex us. Let not your Shabbat be a day of torpor and slumber. Let it be a time to be stirred and spurred to action. Baruch atah Adonai mekadesh HaShabbat, on the next page. Ritzei Adonai Eloheinu be'amcha Yisrael Tfilatam me'ahava tekabel utehil ratzon tamid avodat Yisrael Israel Amecha El Karov Lechol Kore'av Penei Elavadecha Mechoneinu Shefoch Ruchacha Aleinu Betechazena Einenu Beshuvcha Letzion Berachamim Baruch atah Adonai Hamachazir Shechinato Letzion
done. 179 at the top. Grant us peace, your most precious gift, O eternal source of peace, and give us the will to proclaim its message to all the peoples of the earth. Bless our country as a safeguard of peace, its advocate among the nations. May contentment reign within our borders, health and happiness within our homes. Strengthen the bonds of friendship and fellowship among all the inhabitants of every land. Plant virtue in every soul, and may the love of your name hallow every home and every heart. Praised are you, Eternal One, who blesses our people with peace. Baruch atah Adonai, hamvarech et amo Yisrael b'shalom. Shalom Rav al Yisrael Amcha Tasim Leolam. Shalom Rav al Yisrael Amcha Tasim Leolam. Ki atahu melech adon lechol hashalom. Ki atahu melech adon lechol hashalom. Betov beinecha levarech et amcha Yisrael. Bechol et ubechol sha'a bishlomecha. Besefer chaim beracha v'shalom. Beracha v'shalom u'farnasa tova. Beracha v'shalom nizacher v'nikatev lefanecha. Anachnu v'chol amcha beit Yisrael lechaim tovim ulshalom. Baruch atah Adonai Oseh HaShalom. We take a few moments for private prayer. Yihu l'ratzon imrei fi. Yihu l'ratzon imrei fi. V'hegion libi lefanecha. Adonai tzuri v'goali. Oh, may the words of my mouth, the meditation of my heart be acceptable before you. O God, my rock and my redeemer. Oseh shalom bimromav. Hu yaseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael. Me'imeru, me'imeru. Amen. We turn to 371 in our Sidurim. And at this time, we think of those in our community in need of healing of body and spirit.
Linda Baker, Sophia Barry, Margaret Bell, Ashley Callahan, Orit Cohen, Richard Epstein, Daria Freeman, Joel Khan, Mindy Khan, Arsen Khalilov, Cindy Land, Marilyn Leeds, Jeffrey Lemberger, Richard Magnani, Michal Mishurevich, Paul Mosteler, Stephen Muss, Ron Ostreicher, Malka Batrachel, Nathan Ruha, Jerry Sklar, Nathan Thompson, Alan Unger, and Kimura Womack. If you are thinking of an additional loved one or friend and you would like to share a name, please feel free to rise or say it when my eyes meet yours. For all those names mentioned out loud and those still in our heart, our Misha Berach, 371. Misha Berach Avoteinu Mekor HaBracha Le'imoteinu. May the source of strength, who blessed the ones before us, help us find the courage to make our lives a blessing, and let us say, Amen. Mishem Berach Imoteinu Mekor HaBracha La'avoteinu. Bless those in need of healing with refuah shlema, the renewal of body, the renewal of spirit, and let us say, Amen. We rise 586, hoping for a world united under God. Aleinu. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצא בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ היום ההוא, היום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו, ושמו, ושמו אחד. Please be seated. We think of those whose yahrzeits have fallen this week. Herman Adler, Bruce Riggin Andrews, Sadie C. Barstein, Sidney Bernstein, Samuel Bittner, Ralph Carl Black Sr., Sarah Block, Daniel Charikar, Justin Cohen,
Robert Greg Coons, Barney Copeland, Stanley Elsis, Abe Feynman, Robert Herschel Fleischer, Harold Goldstein, Nathan Goldstein, Rachel Grabov, Carrie L. Hagedorn, Sidney Held, Fred Cantor, Mitzi Cronenberg, Henry Lazarus, Dorothy Megarian, Freda Miller, Shimon Nagrodsky, Rose Krensman Otis, Annie B. Prochip, Samuel Julius Rips, Francis Roseman, Joanne Rosenfeld, Aaron Sachs, Shirley Ruth S. Freeman, Shirley R. Snow, Sam Spiegelman, Dorothy Tepper, Virginia Loeb Wheel, Larry Weiner, Sally Mae Weiner, Benjamin B. Wolf, Betty S. Wolfson, and Ethel Wynn. Our heartfelt condolences on the recent passing of Mary Lynn Bates, Eileen Broda, Lydia Cutler, James Klein, Robin Lazarus, Jerry Leader, and Joel Rotenstrike. If you are remembering an additional loved one today and would like to rise and share a name, please feel free to do so. And we join as one holy community on 598 to recite our Mourner's Kaddish. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabbah, be'alma divra chirutei v'yamlich malchutei, b'chayechon u'v'yomechon u'v'chayei dechol Beit Yisrael, ba'agala u'v'zman kariv v'imru Amen. Yehei shemei Rabbah mevarach le'alam u'lalmei almaya, yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh, v'yithadar v'yit'aleh v'yithalal shemei d'kudsha b'richu, le'ela min kol birchata v'shirata, tushbechata v'nechemata, da'amiran be'alma v'imru Amen. Yehei shlama rabba min shemaya, v'chayim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru Amen. Oseh shalom bimromav, hu ya'aseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'al kol yoshvei tevel v'imru Amen. Oseh shalom bimromav, hu ya'aseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'imeru Amen. We conclude with a song of hope on 678 Hatikva. Kol paleima penima, nefesh Yehudi homia, ulfateg mizrach kadima, ein letzion Sophia. Od lo abda tikvateinu, hatikva bat shnot alpaim, liotam chofshi be'artzeinu, eretz Tzion v'Yerushalayim, liotam chofshi be'artzeinu, eretz Tzion v'Yerushalayim.
Shabbat Shalom and Shana Tova U'Metuka. May everyone be inscribed for a good year.